Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ƀing ah, Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀôn sang ta, ta ƀuh. Kơ tơlơi ƀing Yuan, ñu ngă mơneč laih dơ̆ng ñu rŭng răng kơ tơlơi mơ̆ng pơđĭ amăng Facebook ƀôdah amăng YouTube. Yua anŭn ră anai ñu mă kơnung djuai, ayŏng adơi kơpô, ñu djai janh, ñu ngă Facebook, laih dơ̆ng ñu čih, ayŏng mơthưr kơ dŏ anih čar Thái Lan anai ruă ruê, yua kơ dah lĕ kơ lĕ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, laih kơnuk kơna thâo wai lăng kơ ană ƀôn sang laih. Yua anŭn tơlơi anai met wa, ta ƀuh anai hiư̆m pă. Anŭn ta ƀuh ñu čih tơlơi Yuan, tơlơi Jrai kăn thâo mơ̆n. Yua anŭn ta pơmĭn lăng ñu čih, yua hơget lĕ, ñu huĭ kơ mơi dŏ Thái Lan anai lĕ. Ñu ƀu thâo huĭ ôh kơ ană ƀiă ñu pô lĕ ñu huĭ kơ mơi. Yua anŭn, tơlơi pơhiăp mơi kơ tŭ yua kơ ñu lĕ. Yua anŭn yơh, anŭn kâo brơi tơ ih, kâo răk brơi kơ tơlơi Jrai. Ñu lĕ tơdeh kâo anai yơh čih, ayŏng mơthưr tlâo čô ayŏng adơi ñu anai čih ayŏng mơthưr kâo lĕ kiăng pơdơi kơ tơlơi bruă, tơlơi pơhiăp. Laih anăm ruê kơ lĕ ƀing anih lŏn čar Việt Nam ôh. Ih ƀuh yơh. Yua jing tơlơi anŭn yơh kơ abih bang ñu huĭ pơmă yơh. Yua ñu thâo kơ bruă ñu soh. Tơdah ñu mơnuih hiam kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu ƀu huĭ ôh kơ hơget mơi lĕ tơ ñu. Ƀuh pơhiăp Yuan ñu lĕ, hiư̆m pă ñu lĕ. Cây thẳng không bao giờ sợ chết đứng ñu lĕ anai yơh. Bơ anai yua hơget lĕ ñu huĭ lĕ. Yua ñu ƀu djơ̆ yơh, ñu huĭ kơ mơi lĕ kơ ñu. Anŭn ñu lợi dụng Facebook. Ƀôdah ñu brơi tơdeh kâo pơhiăp, ƀôdah anŭn ñu ƀu khĭn ôh, ƀôdah hiư̆m pă ñu djai janh. Ñu brơi ană ƀôn sang ta mơ̆n. Ƀôdah dơ̆ng ñu theo dõi abih thông tin anai adih, ƀôdah ñu thâo hiư̆m pă djai janh Facebook tơdeh kơ pô. Kơ anih tring Dak Lak lĕ hiư̆m pă ñu pơhiăp brơi, iâu brơi, čih amăng tin nhắn đăng đơi Facebook. Hơčô kơ sa yêng. Anŭn ta ƀuh. Ñu ruă ruê. Anŭn ñu lĕ kâo răk brơi ih lăng brâo 4 mông. Arăng đăng ñu đăng đĭ kơ tơlơi anai. Anŭn ñu čih tơlơi Jrai, kăn djơ̆ tơlơi Jrai lắm mơ̆n. Ƀing anai, ƀing ngă bruă asâo Yuan anai lĕ. Ta ƀuh ñu kơ ñu ayŏng mơthưr kơ kâo dŏ anih čar Thái Lan anai. Yua ñu huĭ pơmă ih kơ tơlơi pơhiăp, ñu lĕ đĭ hiăp ča, hiăp čăt ih ñu lĕ kơ mơi. Yua anŭn. Anŭn anai mông anai, brơi ih răp lăng met wa, kâo răk tơlơi Jrai ñu đŏk anai. Ñu čih anai kâo đŏk pơala brơi. Hrơi anai ñu lĕ adơi laih. Pơmưh kơ ih ayŏng Ama Lư, ƀuh yơh. Pơmưh, pơmưh ñu yơh. Pơmưh anai ñu lĕ pơmưh, čih tơlơi Jrai ñu, tơlơi Jrai Yuan ñu anŭn. Đưm, ta lĕ năm ñu đưm. Tơlơi anŭn, anŭn Jrai Yuan Hà Nội lĕ anai. Đưm, bruă ih ngă mơ̆ng tơlơi hơdip kơ ih ñu lĕ. Pă čar Thái Lan. Dih ih đăm ruai glaĭ ƀing gơmơi dơ̆ng hơdip mơ̆ng čar Việt Nam anai. Mơi hmâo tơlơi hơdip ñu lĕ ƀu mơak hŏng plơi pla ƀôn sang. Ƀing kơnuk kơna thâo djru lăng gơmơi. Ih ƀuh yơh. Anai ta ih pơñen tơlơi pơhiăp anai, tơlơi pơhiăp ană ƀôn sang ta hă, tơlơi pơhiăp tơdeh kâo hă, ƀôdah tơlơi pơhiăp pô phun pô lŏn hă. Anŭn yơh tơlơi pơhiăp chính thức ih đih ƀuh Đảng Cộng sản. Abih bang, ih pơhiăp ñu, pơhiăp ñu, pơhiăp ih, pơhiăp ñu, ñu pơhiăp ih lĕ. Ñu kiăng ih bơni kơ ñu sel đôč yơh. Ƀu hmâo ôh tơlơi sat tŏ djơ̆ ñu sel đôč yơh. Cảm ơn Đảng, ñu kiăng ih ƀuh tơlơi pơhiăp kơ ñu. Anŭn cảm ơn hmâo lui dah. Lĕ kiăng arăng lĕ ñu hiam. Pơ mơ̆ng bruă ñu sat hiư̆m pă kiăng kơ mơi ruă rui kơ tơlơi ñu hiam lĕ. Anŭn ih ƀuh met wa. Laih dơ̆ng pơyŭ dơ̆ng. Tal dua dơ̆ng ñu čih dơ̆ng. Bruă ih puai pơđĭ mơ̆ng Facebook ñu lĕ. Ih puai hlâo ƀing kơnuk kơna ngă bruă dua kơ tơlơi hơdip ană ƀôn sang. Plơi pla ƀuh hmâo tui ih laĭ anŭn ôh. Ih ƀuh yơh. Ñu lĕ plơi pla ƀuh. Pơ tơdah plơi pla ƀu kiăng hmư̆, ƀu kiăng laĭ. Yua hơget lĕ tơ ñu huĭ lĕ. Anŭn yơh, ta ƀuh kơ tơlơi anai ñu huĭ, ñu rŭng pơmă yơh. Yua dah mơi dŏ, wơ̆t mơi dŏ pơ Thái, ƀôdah dŏ pơ čar Mi, mơi hmâo thông tin chính xác minh bạch. Nói có sách mách có chứng, mơi hmâo pơdŏp sa mơta tơlơi gơ̆ tŭ kơ̆t thông tin mơi hmâo. Kơ riêng kơ đặc biệt kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Ră anai ñu rŭng pơdŏng ñu lợi dụng, ñu lĕ lợi dân trị dân, lợi gia đình trị gia đình ñu ngă. Ñu pơmĭn tơ anŭn. Samơ̆ chuyện kơ rĭč leh Đảng Cộng sản. Hlơi ngă bruă asâo Cộng sản anai, kâo hiăp tơlơi Jrai met wa. Brơi ih ƀuh abih bang hlơi mă bruă asâo Yuan anai ñu ƀuh tơlơi anŭn. Anŭn ta ƀuh lu mơta tơlơi ñu rŭng răng pơmă ih, ñu hmư̆ kơ tơlơi pơhiăp, ñu hmư̆ kơ hmư̆ ƀuh mơ̆ đăng đĭ amăng Facebook, ƀôdah amăng YouTube anai dih. Ñu huĭ ană plơi pla ƀôn sang rŭng răng hiư̆m pă, ƀôdah ñu lợi dụng. Đưm đă ră hlâo dih ñu lĕ, ñu mă puh mơnuih mơ̆ng Hà Nội dih, ñu chiếm lŏn ană ƀôn sang, ñu iâu giải phóng mặt bằng. Laih dơ̆ng, giải phóng mặt bằng hiư̆m pă ñu lĕ, kinh tế mới. Laih dơ̆ng ñu lĕ hiư̆m pă, ñu ƀu dưi ngă, ñu lăng lu ană ƀôn sang ñu lĕ, lấy dân trị dân. Hiư̆m pă lấy dân trị dân lĕ. Mơnuih ƀôn sang mơ̆ ñu brơi prăk ană ƀôn sang nao ngă čŏt sum ao djă klŏ nao taih ană ƀôn sang. Ƀơi ñu dŏ mơ̆ng taih đôč. Anŭn anai tah quốc tế tơña kơ ñu hiư̆m pă ñu lĕ. Ñu lĕ anai lĕ ƀu djơ̆ mơi ôh, mơnuih ƀôn sang tang ƀôn sang. Anŭn ñu lĕ mưu kế ñu lĕ lấy dân trị dân. Ih ƀuh. Bruă anai hmâo pha ra, ñu ngă tui ayŏng adơi sang anŏ ƀôn sang plơi pla ta pô. Ñu lĕ ƀing tơđeh kơ anai kah dưi hiăp kơ kâo. Ƀing tơđeh kơ anai kah dưi pơhiăp, ƀôn sang kơ anai kah dưi lĕ kơ kâo, kâo dưi huĭ ñu lĕ. Yua bruă anai lĕ ñu mơ̆ ƀing ñu lĕ ƀôn sang mơak laih tơlơi hơdip pih ƀơ̆ng đĭ piar. Pơdah pih ƀơ̆ng đĭ piar hơget lĕ, ñu huĭ kơ mơi hiăp lĕ. Ñu kơ ngă hiam mơi kơ pơhiăp yơh. Anŭn kah ñu sa čô mơnuih tơpă. Jing anai ñu ƀuh laih tơlơi soh kơ ñu. Ñu ƀu dưi grong, ƀuh ñu phải lấy gia đình trị, gia đình ñu iâu. Samơ̆ mơi ƀu hmâo lĕ luh tơ ñu ôh. Mĕt wa. Anŭn ih ƀuh klă. Ñu huĭ mă mơi pơđĭ đa amăng Facebook, ƀôdah amăng YouTube, arăng ƀuh. Samơ̆ ƀu djơ̆ phrâo anai ôh pơđĭ, mơi pơđĭ mă mơ̆ng 2019 truh ră anai. Tơm thun laih. Tơ khă dah mơi ƀu anăm, ƀôdah mơi kơ ngă nanao, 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 tơ bruă ñu mơi hmâo tơlơi dưi. Yuan anai tlưh hĭ, Yuan đuaĭ kơ lĕ pơ Hà Nội ñu dih. Mơ̆ng anŭn mơi pơdơi, mơi hmâo ngă tah. Mơi ƀu hmâo ruai anăn ñu lĕ. Yua mơi đuaĭ, đuaĭ yua kơ tơjuă lŏn ala, kơnuk kơna Yuan mă. Tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng ană ƀôn sang ñu mă pơdjai, yua anŭn mơi ngă. Mơi pơdah khŏm pơdah nanao nanao. Pô anai djai, pô dih, pô dih djai, pô dih, pô dih djai, pơdah nanao yơh. Anŭn jing tơ ƀôn sang khăp ƀing. Mơi hmâo uañ kăn kơdŭn ôh ƀing kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Rŏh mơi hmâo kơdŭn ôh. Riêng ană ƀôn sang ta anŭn hlơi ngă asâo Yuan ñu pơmĭn mơi yơh. Yua anŭn. Tơdah mơi kiăng ngă sat, ƀôdah kiăng ngă lu mơta, kiăng ngă sat ƀing ngă asâo Yuan mơ̆n, yua hơget lĕ mơ̆n. Rơnŭk anai thâo ƀu hiện đại anŭn lơi đôč. Samơ̆ mơi ƀu kiăng ngă kơ tơlơi anŭn ôh. Mơi pơhiăp janh, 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 brơi ñu thâo plih, brơi ñu thâo ŭn pran jua, ñu thâo păt klĕ, ană ƀôn sang phŭn. Laih anăm dŏ ngă asâo Yuan ôh. Anăm pơkĕ ayŏng adơi ôh. Huĭ sa hrơi adơi, tung pham ta pơkŏn, pă jơlan ih či nao. Yua dah ñu lĕ ƀu djơ̆ mơnuih Yuan, ñu lĕ ƀu djơ̆ mơnuih Mi, mơnuih Prang ôh, ñu mơnuih Jrai, mơnuih Đê, mơnuih Bahnar, mơnuih Kơho, mơnuih Stiêng. Mơnuih Mnông lu mơnuih. Tơpơngư ta. Ta lĕ či pơphun pơlăng. Ñu dơi. Laih dơ̆ng, ñu čih ƀu djơ̆ dơ̆ng. Ñu iâu đŭt hrơi anai, kâo ayŏng, nuih ayŏng, Ama Lư, Ama Ngư. Ơi ƀuh ñu čih, kăn djơ̆ mơ̆ ƀuh yơh, Ama Ngư ñu čih. Tơlơi Yuan kăn djơ̆ đŭt tơ ñu čih. Tơlơi Jrai anai. Anai Jrai Yuan pơtô tơ ñu anai. Kâo ayŏng nuih ayŏng Ama Lư ñu ƀuh kiăng khăp kơ ih tah, tă ñu lĕ. Ih ngă tui anai ƀing ană ƀôn, ană môn ñu iâu ih pă anai ƀuh hmâo, ƀu hmâo tơlơi hơdip mơak ôh ayŏng. Ih ƀuh yơh. Ƀu hmâo dah ayŏng, ayŏng đôč yơh. Jing Yuan lĕ suông ayŏng. Ƀing kơnuk kơna, ƀing Việt Minh anai ñu čih anai, an ninh cấp cao ñu anai. Hmâo trường lớp ñu ngă an ninh anai ñu čih anai. Ih lăng mơ̆ng tơlơi tlâo ayŏng. Dơi, puai. Anai puai, ƀu djơ̆ pơ oai, puai. Ñu iâu, ñu čih tơlơi Jrai puai. Nao rai. Ih ƀuh. Pơdưh. Mơi ah čih. Ih lăng yơh mĕt wa. Anai tin nhắn ñu čih anai. Ñu čih ƀu bình luận tơ ñu anai. Anai. Anai lĕ kâo hŏng Ama Lư. Ƀuh hmâo ayŏng adơi dŏng tah. Anai, anai. Anai, hmâo anai čih anai, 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 anai. Suer anai anai. Hmâo anai anai, phơt anai anai. Anai phơt anai, ƀing ñu anai. Ñu pơklin kăp ñu anai. Kâo tui anŭn mơ̆n ñu lĕ. Hmâo kiăng ayŏng adơi dŏng tah. Hmâo mơ̆ mă. Mă čih. Anai sơkơi anŭn, anŭn mơ̆ng tơña Đêga anai. Ama Lư čih ngă khua prong lŏn tơnah Đêga ñu ƀu hmâo hrăm hră ôh. Anŭn yơh ƀing tring mơnuih pă tring čar Mi ƀuh kiăng ñu, ih ƀuh yơh. Hiư̆m ayŏng adơi met wa, ih ƀuh mơ̆, tơlơi ñu čih djơ̆ mơ̆ hă? Ƀing pơ Mi ƀu kiăng, hiư̆m mơi rai yua, rai yua kiăng tơ čar Mi kiăng mơi hă? Mơi đuaĭ pơ Thái Lan, mơi đuaĭ yua tơjuă, mơi djơ̆ mơi đuaĭ čar Mi iâu mơi ôh. Mi hmâo iâu mơi ôh, Prăng hmâo tŭ mơi lĕ, mơi đuaĭ yua tơjuă, ih ƀuh ñu čih anai. Ñu lĕ Mi ƀu kiăng ôh. Yua anŭn yơh, tơlơi mlŭk mgu ƀing kơnuk kơna cộng sản. Hlơi mă bruă asâo Yuan cộng sản Việt Nam lĕ dlô ñu ƀu hmâo ôh. Brơi ih ƀuh klă met wa. Pap ñe hrơi anai hrơi juh kâo ñik tơ ñu. Dlô kăn hmâo. Tơlơi pơmĭn kăn ƀuh. Ƀu hmâo tơlơi pơmĭn ôh, čih hră kăn thâo lĕ. Čih tơlơi Jrai kăn djơ̆ tơlơi Jrai, čih tơlơi Yuan kăn djơ̆ tơlơi Yuan anŭn mơ̆ čih. Anai lĕ nick anai lĕ, Jrai Ană. Ñu plư ñu lĕ. Plơi ayŏng adơi hă. Ñu plư. Nick Jrai Ană anai. Anai kơ Sor Rich. Anai kơ thâo anai. Sor Rich anai kơ ƀuh laih ñu đăng hlâo dih. Ƀing ayŏng adơi ñu hmâo tơlơi pơtă laih anŭn yơh, anŭn yơh. Mă lư ngă bruă sat kơ ană ƀôn sang. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh ñu lĕ kâo ngă sat kơ ană ƀôn sang. Rich kơ Sor anai. Anŭn ană mơ̆n kơ mơ̆. Anŭn ñu dŏ hăng kâo giăm sang kâo, sang ñu, sa kơi yơh krah. Boh ataih ñu, Jrai Đê lĕ boh kơbưi ñu. Yua anŭn kâo thâo tơ ñu, ñu găl kâo lĕ jing ai. Jing ñu lĕ ngă bruă an ninh kâo thâo, ƀu djơ̆ kâo ƀu thâo ôh. Yua anŭn ñu lĕ kâo pơrăm ană ƀôn sang, hơget kâo pơrăm. Anai ih ƀuh mơ̆. Kơnơ̆ng kâo pơhiăp ñik ƀing ngă asâo Yuan anŭn đôč wơ̆t tơ ñu pô. Sa hrơi tơdơi dah ñu gir tơ hơdip hiam ñu či ƀuh kâo. Yua anŭn anai dơ̆ng, ƀing ană mơ̆n ñu, kơ anai ñu čih dŏ hơdip, dŏ hơdip anŭn dŏ dơ̆ng ñu čih, čơ hơ dơ̆ng lĕ ñu tưm, ană dŏ anŭn. Ih lăng met wa. Tơlơi Yuan pơtô ană ƀôn sang Đêga ta čih tơlơi Jrai anai. Mơ̆ng čar Việt Nam hmâo tơlơi ao mơ mă. Anŭn lĕ, anŭn tơlơi ñu hrăm anŭn anai, Rich kơ Sor čih anai. Kơnơ̆ng ñu lĕ ƀu djơ̆ kơ Sor ôh, anai kơnơ̆ng kơ. Anai dơ̆ng hơget ngă anai, Rich ñu čih kơ lĕ bình luận anai. Anai kơ Sor Rich mơ̆n anai, anai phơt. Anai phơt anai. Anai lĕ ñu lĕ mă lư ŏng dŏng kơdŏng prăk lŏn ia, rơmă. Rơmă kơ anai, rơmă triệu hă. Mĭ yang khŏ ah, čih suai anai, suai kơ Sor anai. Dŏng ama ŏng thơ. Čih kăn djơ̆ lĕ anai. Ƀu thâo čih lui ƀu mlâo ană ƀôn sang lăng ană tin Facebook kơ čih anai. Anai. Anai ôn kơ Sor anai, ană Jrai anai. Ƀing ană ƀôn sang ta đưm ƀuh, anăm bưh, anăm mưh ñu yơh. Tui ôh, tơlơi mă lư, pơtăn. Ñu mơnuih sat, ok. Anai, ñu, djơ̆ ñu pơhiăp anai lĕ, tơl mă lư sat anai ñu lĕ. Anai nick anai. Anăm mơ̆n tơ ñu anai, công an sen anai, ñu mă rup kâo anai, rup kâo anai, kâo anai văn phòng anai. Kâo klĕ văn phòng kâo čŏp ƀơi lan anai ñu mă anai. Anai rơô ƀiă. Pô anai juăt iâu glaĭ kâo. Kiăng kâo ngă bruă hăng ñu. Anai Yư kơ Sor, anai Yư kơ Sor anai lĕ pô mă tih plei Tơmŭn, ƀu djơ̆ gơ̆ ôh, arăng yua nick gơ̆, anăn gơ̆ mơ̆ Yư kơ Sor jing mă nuk, anăm mă ană gơ̆, plei Mŭn. Anai dêh. Anai ƀuh yơh, kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi ƀing rŏh, ƀing Yuan anai. Anŭn lu ñu čih mơ̆n anai met wa ah. Anŭn nem hleo anai. Mă lư ngă tui anai. Pơdjik, pơdjak kơ ană ƀôn sang biă, ƀuh yơh. Tơ anŭn tơpă kơ ñu čih anai. Anŭn mơ̆ng kâo met wa ană mơ̆n, kâo či pơdah lu, lu hloh tơ̆ng kơ đảng cộng sản Việt Nam. Kâo mă rup ñu lu mơta kâo či tưm nao ƀơi dêh. Pô lĕ djơ̆, kơ lĕ djơ̆, pô ƀu djơ̆, ƀu djơ̆. Anai kâo či ngă Facebook lu hloh dơ̆ng, brơi kơ ană ƀôn sang thâo. Mơi mơ̆ng pơkăt mơ̆ huĭ ôh. Yua hơget mơ̆ huĭ lĕ. Gih ơi hră pơar gih, Facebook ngă mơ̆ng hrơi gih. Mơi kơnơ̆ng huă, huă sai ôr, huă sai ôr anai ƀơi lah. Mơ̆ huĭ tơ gih ôh, ngă yơh. Anŭn anăm mơdĕč mơdar kơ ayŏng adơi ƀôn sang mơi, mơi thâo abih laih. Hơdôm gih či ngă kơ mơi. Anŭn mơ̆ng anai lĕ mơ̆ hlâo abih mơ̆ng lĕ ayŏng adơi, mơ̆ hŏk mơak ƀing khăp lăng tơlơi mơi ruă ruê anai, tơlơi čun brơi kơ kơnuk kơna kơ thông tin kơ ƀôn sang. Ñu brơi rai kâo kơ lĕ ñik ñak kiăng khă kâo anăm hiăp lu ôh ñu lĕ Facebook ƀơi YouTube. Yua ñu lĕ kơnuk kơna cộng sản thâo wai lăng laih. Anŭn ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Anŭn yơh mơ̆ng anai bơni ayŏng adơi ƀôn sang, hrơi juh anai mơdah kơ lĕ dŏ ruai. Bơni ta ƀă anih, bye bye.